Aduh, banget ini ya. Amin. Udah berapa nih? Udah. Ah, main dah. Buat jajan rokok mah. Sambil nyanyi. Ketika mimpimu begitu indah, penuh terdapat, ya sudahlah. Apapun yang terjadi, bukan selalu ada untukmu. Janganlah kau bersedih. Everything gonna be okay. Aduh, tunggu dah. Aduh, dari subuh temu subuh ya. Pan ini Amin dapat segini doang. Ya namanya ya. Tunggu dulu deh ya. 1.000, 2.000, 4.000, 6.000. Lah, bener banget ini dapat segini doang nih. Wah, coba hitung lagi dah. Ulang. 1.000, 3.000, 4.000, 5.000. Lah, kok 5.000? Ini nah. Pasan tadi pagi. Bos, ada pengamen loh. Oh iya tuh, kayaknya banyak duitnya tuh ya. Ngitung duit tuh kayaknya dia. Gua palak, Gua palak nih. Lu palak. Lu. Gua turun di sini, bukan bos lu. Aduh. Apaan? Wait, Bang. Duit lu banyak juga itu. Jelas, ini gua aman ini. Bagi gua lah. Lah. Bagi ya? Bagi gua mau beli rokok ini sama kopi. Waduh, lu minta, Bang? Lu nggak tahu gua. Lu siapa emang, Bang? Gua preman di sini. Oh, lu preman. Gua baru tahu, Bang. Preman sini? Preman sini gua. Oh. Lu minta? Bagi gua duit. Dulu, Bang, dulu. Gua kan ngamen dari subuh nih ya. Ketemu subuh. Iya. Cuman dapet 900.000 doang ini ya. Lah itu banyak, 900.000 mah. Iya, main, Bang, gitu namanya. Gua kasih nih. Sekarang 1.000 nih buat lu. Dah pulang. Buset, 1.000 preman. Semuanya sini. Nggak bisa, apaan lu? Nggak bisa gimana sih? Nggak bisa. Gua preman sini. Nggak bodoh lu mau preman sini juga. Nggak bisa. Cepetan, semua. Nggak bisa, apaan sih lu? Jangan maksa begini, Bang, lu. Minta. Gua mau beli kopi sama rokok. Ah, ini gua tambahin 2.000. Ah, tuh. Pulang sana. Ya. Kasih 2.000. Bala orang punya duit. Bos, ini kasih 2.000 doang. Buset, nyolot banget pengamen. Gua minta supaya kagak dikasih. Dia kata kampungan siapa? Kita samperin. Samperin. Samperin berdua. Kasih 2.000 gua. Weh, maksud lu apaan? Apaan ini, Bang? Ngasih anak buah gua cuma 2.000. Cuman gini aja, Bang. Gua ngamen dari subuh ketemu subuh ya kan. Capek panas-panasan ya kan. Segitu cukup, Bang, buat rokok sama kopi. Gua tahu dari subuh ke subuh, tapi ini kampungan siapa? Deh, lu kampungan siapa? Iya, Bang. Gua tahu ini ya. Kampungan, ya. Asal lu tahu ini kampungan gua, lu kalau lewat sini mesti bayar. Iya, Bang. Tapi lu jangan kayak gitu juga dong, Bang. Lu biasa aja, gua juga biasa. Lu biasa aja. Bilangin sama anak buah lu. Kita berantem dah. Bisa, boleh. Lu jual, gua beli. Ayo. Belum tahu mainan gua. Oke sih. Ayo, gitar lu buang. Gitu gua pinggirin dulu. Buang. Ayo lu lihat mainan gua tuh. Ayo. Ayo, lu mau main gimana? Gua. Oh, Ayo. Ayo. Ayo lu. Lihat anak gua sebelah pendek sebelah panjang. Iya. Belum tahu ilmu gua. Boleh, ilmu gua nih. Tuh. Ah. Lu mau tahu jurus apaan? Kasih tahu kobra. Kasih tahu. Jurus kobra. Coba gua lihat. Jurus King Cobra. Ah. Apalagi lu punya? Buset, gua punya lagi tuh. Ah. Tuh. Buset. Lu lihat, lu lihat tuh. Apa tuh? Tahu lu jurus apaan? Apa tuh? Jurus kelabang. Oh, gua kata kali lagi ngapit. Ayo. Ah, apa lagi lu jurus? Ayo. Ah. Ayo, baik, lawan. Lawan. Boleh lu jual gua beli. Lu udah tahu jurus gua, gua pengen pemanasan dulu. Boleh, gua liatin. Tuh. Ah. Buset, alang gua lu dijatuhin loh. Lu pemanasan, Bos. Buset. Lu lihat-lihat gua dong. Gua jatuh. Buset. Ya udah ayo kita berantem. Mana coba gua lihat dulu. Kaki gua belum kencang. Buset, lu jatuhin lagi tuh. Buset. Kaki gua. Bangun. Aduh, kaki gua. Besok lu ulang tahun, gua tahu besok lu ulang tahun. Tapi ini gua bos malakin bos. Cepetan. Ayo. Ayo, Ayo, berantem. coba gue pengen lagi. Ayo sekali gua lagi. pukul nih. Ah, buset. Lo. Malu-maluin gua aja lu, ah. Lu yang ngeluarin jurus lo. Itu kita menang barusan. Kalah. Menang kita barusan itu. Kalah lu jatuh. Lu kalah. Jatuh boyor. Lu jatuh. Gua jatuh. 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 Terus duitnya apa gimana nih? Kita belum beli rokok. Dikasih 2000 doang. Ya, gimana ya? Ya dapat kali rokok mah sebatang ya. Iya. Buat gua doang. Potek. Oh, botek. Potek. Botek kali. Rokok potek lah. Ya udah dah. Ayo. Ayo balik dah. Dah sana lu balik lu. Ah, lu.